Egera kogendie gari na Sunshine Driving School abuba nchirini kiumbigia NTSA wagutumeke curriculum ya NTSA instructors babo nigo bari certified chigari chikolire maintenance buya nigo bakurwa basic mechanics mbabu ate birasi bya maambia na boigo bya maragoba nkwegeria bari A2 chipigipigi B1 light vehicle C1 light truck na D1 passenger PSV na wakana ngora boigo mbabuate refresher course na license endorsement onyigo tagete kwegera weekendi mbabuate birasi nigo bare omuchubo sungo Gusii Duplex building lirongo litangani opposite Zonic Hotel chinsage chinde ngamona Nyamarambe na Kenyenya na boko bakresime asikina mbechi. Sunshine Driving School, we fulfill your dreams. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Kigima umwanji umuriye bita sene ya Ndizi TV no gosemera kwana unakobere ko gutwara sabato erengia nabayigo gutwara uburigereria borobya imigeta sene ya Ndizi TV nebiro binde nandengo kwalgania SMS ya mangana maya elindengo manye na rebereka gokolekana kura chingongo chensi inyechense astinse mochichi mitandao asense moya Facebook na bakonda gutubwatia gwetera Ndizi TV News Digital nabiga sense media YouTube gwetera Ndizi TV News asense moye website na bakotanya gwetera www.ndizitv.net tireterane Fridah Kerubo nolyo kweneke mnachibi chane lyogiria gwikira sole asenchira ya bene nere Petra mukira sinse mo chibyorkelya nigotokobwatanere Lydia Mose kondo mwanchi umurigereria yatranyora mnganayo asenchira yoko yachuta. Oyoro mwana ito ototagedasi kwe bakibisa kubimanya kana ito ogusinto bwatabana gati abanyali bari kogani omubungo soro ko mugavana aratichinga Kishinyororo asobokoreri bwaye. Siku ya leo tumefanikiwa kuwa na mkutano wa wazazi wa kidato cha kwanza. Hakika tumezungumza maneno mazuri ya kujadiliana kwa mtoto wetu na walimu hapa wanafanya kazi nzuri. Magega yogoso ekirasi gya kiandani gaba iboli barototira abana babo nako basegeta. Nimefika hapa pia nikiwa na huzuni kubwa na majonzi kwa kupoteza watu 17 kwa safari moja, na wengine wamepoteza macho, na wengine wanaendelea kukufa. Kuna wawili wamekufa huko Mose jana jioni kwa sababu ya hii pombe haramu. Muyega bwo kwenya abantu 15 na babere abo basiretiyo bugima bwabo kubwatikana no gutumika ebinywego bitanje iri na serikali gokorekana aburero. Ayo amona yando mwanchi umurigereria amange ni gongo kwaligane bene linde tobeto gusanga asubwamo gochaka bono igagwika omwelyo amayaye birebiga nigo tokoyachaka korwa soro gongorwa Gusii asingo kumanyibuna nigo egati yabamenyi korwa asensemo ya Nyaribari ime county ya Kisii babere bagwesoke bene nabayigo komochia omokonyi wo mugavana Dr. Robert Munda ase okwebeka ensemo nabayigo gotiga gokora emirimo no mugavana we county ya Kisii Paul Simba Arati
okwana boigo nigo baba komochia egati ya baraikuru ase county ya Kisii ngati yabo ngamono mo women rep county ya Kisii Dorisaburi na boigo omobunge Silvana Sosoro kurwa sensemo ya South Mugrango asebagania abarayabo kwa omosike arati chinga kishinyororo asogwikirania amagendero a imeye county ya Kisii Mulikito Vincent Onyancha na mange oyo no mwana oito ototageta kwe bakibisa kubimanya kana into Ogusinto bwata abana osoro okugamba South Mugrango a constituency Eyemo toli gotogambira buno umunyari ba aye osoro otari gwanja omoe ambo time chinga chingia ekiagere kwa card yao guchero kuboligwa at the end of 5 years abwongati yabamenye kurwase bunge ya Nyaribali masaba na boige bunge ya Nyaribali chache imeye county ya Kisii abubaganiryo mu governor we county ya Kisii Paul Simbarati kwa wali bagali kwikirania oburayibwaye na komoche bali abagendete gosona na oburayibwaye intwe ni ntutu wake to mwana oyo Gusii Barati chikura na ende bakabono iga no toli magega yaye abega ruri bachire bako ruchi constituency chingao gochakora mu mwana oyo ntogwanja abanyaribali mwesp mwakana maganaje nigo chinga kyeche batebire buna abanyaribali tikabayigwe libaga elibanyare gokwanira igoro yomokonyi bo mu governor we county ya Kisii Robert Munda magana Munda ntobwata abanyaribali abamuraba itombara abasomete nabekerwa kigeo cha Nyaribali masaba aba murambara wabarake gambe mwanjira ndebo igo abantu ababekire bagwe kora ngamba manyete buya mono Simbarasi gutoetania nani ndi tuwa machorete tuwa kandi guchaka rero boigo ngati yabamenye kurwase bunge ya Nyaribali chache bakora wana John Sagero niko batebire buna Munda nere bwerusirie asomo bolia bu mu governor we county ya Kisii kero mogaka Munda ko imoka gotige Kerubo takto consorte tibuno munyaribali ire kochete akaria abantu kuruoro sana ime akadekere ngatagetie Kerugo ninkirenda kunya gusumbuira umunyaribali onya Munda kwa mwete gotige Kerugeke totali tige aseboigo bamuchire mu bungo South Mugrango Silvana Sosoro asogo sona na emerobeli yo mu governor we county ya Kisii Simba Arati bona aya arati oteberete toko kole bintu bya nto kole bitu ndio tware ko gwani otige pi ando mosike na nto to mosikete ande nto ko roro osoro okugamba South Mugrango a constituency Eyemo toli gotogambira buno umunyaribali abanyaribali pot masaba na chache mbabwata abarayi babo tiga intu twekwanira buno umunyaribali aye ningo gotokwanira ku South Mugrango twago kaniri osoro agosori itiga nkore ngito tora monye story yo munyaribali toto manyeti buno umunyaribali totake koria kiti togo tacha nyaribali chache none tweni ntutu wa George Simbarati mune governor yeito naendo mwana uyu musa kumurigereria no nyeterie kieni gyoka ngiabatenga kurera murabaira n'engombe tokinze obo muro yo no montore mete na ntutu wa mwanchiri ntutegetie adakokore bwecheche kinga kyechibo igoni ko bamentre buna abameriri bayo mu governor we county ya Kisii Paul Simbarati na wakoreza chibura buru asemeyega na sensemeria ya matanga asebo igo bamuchiro mu women rep we county ya Kisii Doris Ndonya Toto anazo kwerusia kurasa mu governor we county ya Kisii abasori yimwe achakire mwagenda matanga mwataka kuburukani kyabansimba moko gende mikutano ya simba mwataka kuburukani kyabansimba ntoroche omongina nkwaroche buna twakoneti kore na simba omono kwambele tira iburi bakoko kolegasi no insimba orendete omongina necheka kara to kokoboni gaski kware ko tokorera onye naye kwarura ase simba soe timu ei onya komuro lakini abangina nabasaya nabagaka bakisi county mbaroche nuri pe answer bochibesa kwairu gaski gwakorire ko reporter ya Ndizi TV kurwase bunge ya Nyaribali masaba imeje county ya Kisii reterani nchonkro kwa Vincent Onyancha Mbia mano sana Mulikito Vincent Onyancha asogotwariganiria oroboti rwa senchira iyo wikirano kwatigana nayo nagusika mutu asoroboti ronle ni gongo kumenya buna omongina Rebecca Osoro oyuboigo omenyete no bolema ngati yabangina bali bagendete gwetera amakongo ase okwegenderia okwana nigeta Ndizi TV nigo aerera buna berika gutwara obokongo anamono ase
ase ogokinia chintakana echio abete kagotigirwa nabo igokweneke buna nkonyora bari endagera yabo ya kirarituko kurende nigo aganirie eamate wesokia eyuerbwate omoyo bukorwa kweneke buna ngo basirare nabo igokweneke buna nonyene chintakana echio nkonyora chirindagera nabo igo chisemi Molikito Polikepo Kara nabakagwikirana ase chinsemecho nabo igo gotwariganiria oroboti rokubwatia Nko ikaga igase kanyoreke gakeri yabe astokomera na monomongi na Rebecca Morao Soro oyo ogwetere mechande menga sobo ikobwense yiga Abana nyomba bunakatagati stokorara gago twerera nigo agendreta ko twerera enchera atigertu abana chintakana abogwe ikabono ko bakina ko gendreta ko bomochando munene asoko banyorere ndagira nabo igo nabiria binde bibatungetie okamenya kwana ni bamenyete no bokongo abana bane basirite bonse bagandigira abana bana na bamenyete no bokongo numuga katari kwenyara abokongo bwana ni bombwato bokongo bonge no njamanya na tindi kwenyara murani gamenyeta mono bolema ekegera ni gagotarire nyimbo egintu bono geko bakongwa sare kurigendagira nakanyole bisogo binde birakonye gukinya eamate igatigeretwe umuchando mbwate igongo genda ne nyimbo ne nyumba amenyete nige gontwera tindi kunyara bono nandi nazinyiruna kingokora no ne nyumba amenyete ne ngotu embure gontwera tindi kunyara kende no ne ndagira nkonyora ni gongonyorera sugurro banene igorendera kini ngotenya saimbi yamana senyenjo akombo kiritu kugotia selindi na yeteire mechanda mekongwa abana bane wakwete bagatiga abana basinini na bakiniri na baretire bakobwaro boiga igo bana ni ndagira nkuba ni gonkonyora sobokong kero kenda basani bankonya na kero kenda nagenda narigie na baretera baja kuri Bolemo bobwae no nyana bo nigakwera ng'omokyo bogotema kuri yabarayeri kwerikia sebyombe byabarema nigo otarebora matunda gwekabono inana kuri kamo kyabo lakini rende bono ni nari konyorenjera nabo nari kwerikia kamo kyabo gakogera nje ni gongo unge byombe mbirora bikorikyo byobarema lakini nje nanya kurikwa bono nigabori yabaraye babwate omoyo bugwanje kurwa sorgo ngorega n'abasamaria baya waesona negatibu nenchire ya moyo komotoria elinere anyara komenya buna bande ego no banale kubuli umwe musie nyambega usomo chumbe isairo elinde liborore bankonye muchando yimbwate geko gera na injene serikali ni manyete nanya kindu mutaka na basamali bandu be nabono kikanisa usomo gambi mbabwene takwesona ni asabantu buna abayiga egera na baraba bakonye geko gera na baba bali Usomo mwesi ni ujerusa na vara ya mkichuku mwezi ekiagere ngakiye chikura no bagotaka chikura na nundu bwensi mubekera igomba bwene te kokonya abantu buna abayiga iginko ripotire gitasene kya wanjete kya Ndizi TV kurugigastin semechiga chiri yabe imeye county yiga ya Nyamira inche konkuru kwa Polycarp okara Nagosemere waito buna omongino yo nabega konyora obokonyi nabo igokweneke buna obugima bwaye nkororo babule gotigana nayo nagosika moto asorobotronde ni gongo kumanya buna magiga ya borokiwa bekirasi yes kianda gosoa ase skuru nabo igogo chaka bene kwenyorera chisemi nigo abayiboli babo babere bakwimukya ebitambukiro nabo igogo ikirana ase skuru echo nabo igogo twara egekaro amona aborokiwa amona abaorokia elinda kwenekya obokoleri obuya ase sekta yekisemi okwana abayiboli korwa ase skuru ya baiseke ya Sister Michael nigo baba bako basegeta aborokiwa bwa nabo kwenekya bunango korabare omokia ase kisemi ase baba bako babolia kwenekya bunango twarabare chimbwa chingia elinda kwenekya obokoleri obuya oigo nigo babolia aborokia kwenekya bunango bekabale omokia ase okobwatrana elikolikya amachibu amaya ase amatemwa Molikito daipona sanya nabakawikirana ase chinsemecho nabo igogo twariganiria orobotiro kubwatia ase chinchera ao chogo segeta SME asaborokiwa abaibori nigo batwarege karo kia bene na borokia
asokorosa emesingi emiya imeye skuru ya baisike ya Sister Mikaela. Kwa majina naitwa Lydia Nyango Makoha. Mimi ni mzazi hapa Sister Mikaela Secondary School, na siku ya leo tumefanikiwa kuwa na mkutano wa wazazi wa kidato cha kwanza. Hakika tumezungumza maneno mazuri ya kujadiliana kwa mtoto wetu, na walimu hapa wanafanya kazi nzuri, na pia kama mzazi nimeona kwamba wanafunzi wetu wana nidhamu ya hali ya juu. Tumekuwa na mkutano wa wazazi wa kidato cha kwanza ili kuhakikisha ya kwamba safari yao ya masomo imeanza kwa njia ambayo ni nzuri. Mkutano umeenda vizuri sana, na tumeona kwamba wazazi wamejitolea, wametuahidi kwamba watatusaidia kwa njia zote zile kuhakikisha kwamba watoto watafanya vizuri. Asumusangirekano ywe niko banyara gusange birengerero byabo asabarokiwa konyora SME. Tonkerie kia wetania SME asumwana ukina abo mwana mumura gusomwana mwiseke asenge ntoni kwa sababu mwana ogenda university baada ya miaka gose ne 5-3 miaka kianda miaka 7 miaka 10 okonyoro mwana ikwanyoro mwana oyo nigachiete agachaka be engineer obero munyagitari obero monto muya as a society okonya abayibori baye gochangere community nebintu binde binge birebya kakati mizuri ya kielimu ya kuwawezesha wanafunzi watakaofanya mtihani wao in the year 2027 wapata ya kwamba wanapata alama nzuri ambazo tutawauza kule nje, kwa sababu siku hizi pasipokuwa na masomo hawezi ukaangaliwa kule nje. Komentana ywe niko baruo kubolia gochia saborokia kobekomokya asemirimo yabo eligo segeta SME asaborokiwa atubwaterane twaira bane school na nkwanere abali bonsi pibaito bense yetu ya Kenya gose Kisii County gose Kituru Central ekero bwatega siye y'obwalimu manyanga aye nigonga umunyagitari wabana baukina kolega siao no bwancheni kolega siao ne chinguru chao chonsi etome tonya koboria mangana nda mange kolega siao kigima elinde nyasaye rotari korara agwakane nanya nabo aborokiwa nigo baboliwe mutwara chimbwa chingiya eliokoba abengencho asamatukale bosio. Nashukuru wanafunzi wetu ambao wameonyesha nidhamu ya kufurahisha, ingawa na sihi tu wazidi kuendelea na hiyo nidhamu, wazidi kuwa wanafunzi wazuri, na pia kuomba wazazi wengine waweze kuleta watoto wao mahali hapa, manake hapa mtoto msichana amechukuliwa vizuri na amewekwa vizuri, na akitoka atatoka akiwa na whole education and knowledge. Ginko ripotelia Ndizi TV koruase skuru ya baisike ya Sister Mikaela iyo kutoka imeye ward ya Bogeka ebunge ya Kitutu Chache South eletalia Nendipon asanya Mbia mwana sana umurikicho daipana asanya ase orobotiru. Nechinga kiri berera liage siasa ligendete kwene kigwa imeye county ya Kisii ase abamenyi be county yo bagendete wesoke bene na boigo kurwa ebirengelio kubwatkana na mangana ayo beriga koleta libererelio okwana omorokia kurwa ase skuru ya Cardinal Tunga oyo boigo oromorokia ase university ya Kisii Vincent Nyang'au niga bakagwesoke bene na boigo koboria abara yabo gotwara amaskani nabo igoko bweterana elinde kwenekia amagendero imeye county ya Kisii chingakechio boigoni gababoria gocha amo nabo igoko gotwara ebikaro asikirenga kyogo sonsora emichando yaberege kwenekigwa imeye county ya Kisii. Ntonkara ekemo ngosaba barayibeito ba Gusii nkoriye tore TV nkoriye tore Ndizi nkoriye tore Citizen and other news channels okoramana kwa barayibeito ase mikutano ao nagotiemana nakoroka nyanga njizo mwade chinguru sinje tabwa chinguru gente kankoranga ekigochia toya ni mabelake wani mboli barayibeito bonsi ba Gusii ngabamito mwoko nagotiemana mwatimana mambia mwatiemana mugaso mwatiemana botuko mwoko ligania unalimwa kaliganiria limotara nyora chikura
Mwaikaransa nse mwaburane nimatenga mwesi mwesaine mwe chinguru mubwata bantu bako ba support. But I would want to request that whenever you have issues touching on governance, where you have differences touching on governance, as saving to vitali kogenda buno tagete kobwate namba ya mubisangi no olose no murai to kumwakeresi pamuburi agose mumanyeni n'abasani mwakabera n'abasani mole incident nere yangecha na rigere igaiga kare to wata matanga physical technique na mwalimu Nyariki was being very karanga netie mano ya renge embemono from the governor and the CS jabono buno momenyi we county na batebanga kerikia abarai baito digato waterana to kwanamo ayune MCA ayune governor ayune CS na yale kababuya akarungwa the issues no go resolve in public n'abantu karaba criticize yoborai igabantu ba regento tiga abarai baba open minded elinde kaligende gyosige koboliwa bakira neria samaskani na so weke itarasenge ncho yobotini na kuhoruke Omuyiga bugucengera emyaka 25 bobokoreri obuya asensemo y'omusista Mary Daniel nigo obakogokorekana litko lya lero imeye parish ya Ichuni okwana abarai ababa bagwikirana ase chinsemekyo gati yabo omwaskofu bw'ekikanisa cy'E Catholic korwa ase diocese ya Kisii Joseph Mairura nigo abagakubolia abakenya gotamera omonene anene chinga kiechiga ebintu bigendete gokonga boigo nigo asensemo yabasaya bakeba bako segetwa kweneke bnankwe bwatanya bali asamangana yechikanisa elinde kwenekia obokoreri obuya ase obugima bwabo mulikito Okara Polycarp norobotiro Nomuyega obaleta mababwatani bekanisa ya Katoliki korwa se parish ya Ichuni iligo chingire myaka 25 yaye Sister Mary Daniel. Nomuyega oikiranwamo na Cardinal Mula korwa senseria ya Sudan asekonye Mary agokora obokoreri buaye waigo nigomujego yoiga oikiranwamo na Bishop Mairura uyotenete diocese ya Gusii abasasiroti abasista nababwatani bekanisa ya Katolike na bamenye kurwa sorgongoriga asobomo banyarako bagochengera litukeliga Asumasko Mairura ireli bageri kana kogendera ko basegeta abakristo gotena somonene botambe nganonyo bugima bwagendere ko bogokonga. You must stay near God always. Temptations will come. You will be tempted, but stand firm because Jesus is with you and he will help you to love him. Ningana yanyara ko bagego segetwa munabara ibande bechikanisa bakirana sajaiga abwa somo bagende ko bakomwakrenya sangambye muna sobwa rubiga. Serve your glory in the work of your salvation. Through our Lord Jesus Christ, your Son. Ehamate ya Sister Mary Daniel nikujerane lingambye muna sabantu bali bakirana sajaiga iligo chengere myaka jaiga 25 na boigo kogania achikunyara ko bahaboigo gago chengere myaka 50 eyubuye manyakante buna Jubilee asobomo nainde ilikoleto musasu kasenge jaiga tindo chinga nimbwate kento na kwana senge yomo wako munge ya saa tubwate sie togenderere ko na go sabira sister naende ngakilia ja goikie myaka ende na nto serekea nere. Ombi letu ni kwamba aendelee kutumikia Mungu siku zote za maisha yake. Hiyo ndio furaha yetu kama familia. Zaidi ya yote niseme naitwa Patrick Omwenga. Na sensemo ya Sister Mary Daniel ni gabaira na libosi ngambia muno asobwa ruboiga na boigo asoko bwatra na babere bakubwatra na asegeka. So today as I thank my God for the past 25 years of living the richest life, you've been there for me. So I thank you and welcome you to my home that we celebrate together. I may not say much because I'm so happy and I'm so thankful. May the good Lord bless you all who have supported me and made this day
very successful. Na sinsemo ya Bonvesa Chuka uyuro mubwatani bwemejegase parish yegajechuni nigase getire abana basaye kwane kibona nkwibwatani baramunechi kanisa iri kunyara kaboga bakole ndege saku kia ankyo asokomo kolera omonguru biamono na ndi bongo sabanga basaye baito tugukina bono iga emirime ya religious ne mirime mia balia tutara kora school tugatolengera abandi tubaba sister abandi basasiroti elinde toererie kelisia na gokiri na gokiri ginko ripoti rigetasini kyo wanjete kya Ndizi TV kyo gyachire nkuma ime ya Gusii na isiko ya Gusii aso koletera mangana majibunare na ndibuna atekire kubaigase county ya Nyamira inche gonkuru kwa Polycarp okara Magega y'omubunge obumachoge burabu engineer Obadia Barongo gokora amoncherero ase ABC ya CDF nigo egati yabamenye benseme yo babiri bagwesoke bene nabo yokogokera egetambukirikyo nigo omochori gose omumanager omunya abakagochorya erigotenenera ABC yo ase baba kogokera ogochoro kwaye Eric Magonji chinga kibaba kwerera okwegena kwaye ase obokoreri ya service yabo erinde konyora obokoreri borobya chinga kyecho boigoni go baba komochia oboraibweta ase ogotakora emirimo yabo oboikirano asensemende nigo baba kuruge kurege tindi ase balia baroberetie okorobekana kubwatikana na maunchereria yo abakagokorekana a service yo Obolingo mheshimiwa Barongo mbia gwakoreta sogotora abantu kabeko bisi lakini mbato kolere gento gaserengiye sababu tu alego chio twanyora muntu tayo tokonyora togotebi tubata abana tu akolriji skuru bataite kolikwa lakini konyora muntu mubuli so mheshimiwa gutokaba tantu maitio igo senaro bono ntoma tingo mheshimiwa tu agotore tokagenda guchira lakini ntoma itenoro egasi gwatu gwachoreta anta bakore mpachiti gukora obaigete gari bakaranga baikire chikoni bono tutatotorekera abantu abayali obisi egero kwenda kwa bulinga nibwata muchando geto muntu agopokyo gotenga na otora ntwanchete tukagwancha tukakubeke keruboga abantu bagagochora bagashangiria lakini antu kwa beta bisi babeta abantu abali batatokonye sababu uko kwana no muntu tatamaite nta koro igabono abangina bagaiga batagete konyora abantu orabeka ali obisi barabakonye nande okonyora buna barabumba bwati ngurukende ngiyo bagokora beka sikoto basakorosa obeka abantu abusabu ntogotaka muntu tatokonye teka kurete abangina ba mitu bikiro gakenya umuchumbe congratulations for the employment gwakorete inya eyere boigo onyogo gukane gona nuko batamanga nawo a reflection yabo machoge burabu iteko reflect senkima mushimiwa tango tebiga bomachoge gwacho tunabantu 15,989 15,989 members bagocholete out of the abantu abo gachola abantu 20 whereby tukabuga ngo tokonya bari constituency kandi please whatever you are doing right now nduto no kuombea mema na ando change the reflection no to kwandego igento kende kibasa liboni yani mate na omwana omideri kimogoji wacho tamne pie ya machoge mama de pie iro niwo ani manager mine manager umacho mama de niwo akoru kweri kimogoji is one man is very transparent na ndiri kitiango tebiga onye kokonya machoge no mushimu Obadia. You must avoid all brokers kwa town ya Kenya. You must avoid all brokers kwa town ya Kenya. Iko tuware gote bangambia mona sega simweshimiwa gende tokora. Iko tutaya gende miaka 10. Ega azwa kwa tuko turuseria abali mali gotwisanigite. Na bakora maandamano machoge ngima. Kuno mwana uri ominta gotebia abantu bagochorete na bwa abandi negasi abasinya osebona ayinga nota no muchumbo barusite office negasi basinywa naende tigaba kende kando kabisa mangana maandamano tiga tayo Omaraibense Dr. William Ruto nigo aganirie abarayikorwa ase chense cha Africa ne chiserikali chonsi kubwatirana nabo igo gosira oburemi elinde kwene kebunango soke bale endagera eisaine ase kirenga kyogokora omuchando obwenchara
Hukwana ase geikaro gia emerongo etatu na isano na ibere ge chinse chia Afrika imeya Addis Ababa imeya Ethiopia nigo aenekebna ense gose chinse chirichire ase orogongorwa Afrika nchibwate libaga ligia liogosira obolemi nabo igo kwaenekebna nkwegenderera bale kibarabe bakobeka emerobelio emekerano. We should do everything to prioritize agriculture and food security. There is urgent need to direct our investments into adaptation, especially in attaining food sovereignty. Last year, as you all know, through the Africa Climate Summit, we made a significant shift in the continent's climate narrative and made commitments on being part of the solution to the climate challenge. In the Nairobi Declaration on climate change and call to action that was adopted at the end of the summit, the continent made commitments to, and I quote, redouble our efforts to boost agricultural yields through sustainable agricultural practices to enhance food security while minimizing negative environmental impacts, end of quote. The African position is aligned with the breakthrough agreements reached in Dubai last year under the UAE Consensus Outcome and the Emirates Framework for Global Climate Resilience, which focuses on giving priority to adaptation to enhance global resilience and reduce global vulnerability by 2030. Omukonyi bomurai wense Rigathi Gachagua kubwatirana na baraibande nigo babagwikirana ase omoyega bokwenya abantu 15 na babere abo babete bagusiria amagima abo kubwatikana no botumika bwebinyegwa byogotindia bibitancheiri ne serikali. Okwana kurase county ya Kirinyaga nigo Gachagua abagakurwa egikure getindi gocha ase abaingi naboigo abaone webinyego byogotindia asane kebona nigo eserikali ere maiso na nigo barabe bakwimukirwa ebitambukero ebitindi. Nimefika hapa pia nikiwa na huzuni kubwa na majonzi kwa kupoteza watu 17 kwa safari moja, na wengine wamepoteza macho, na wengine wanaendelea kukufa. Kuna wawili wamekufa huko Moi East jana jioni kwa sababu ya hii pombe haramu ambaye ni sumu, ambaye imeuzwa hapa Kirinyaga, imeuzwa hapa katika eneo ya Mlima Kenya na Kenya nzima. I want to say, as a leader, particularly from this region, my heart aches, my heart bleeds in shame as we bury 17 people at a go for having consumed poison being sold as alcohol by our very people. We are very saddened as a government, as a people, that despite the efforts that we have made to eradicate illicit brew in this country and specifically this region, we had a good 70% success, but that now is being eroded. Singa kechio boigoni go Gachagua aruge kurege tindi gochia ase abo bisabe serikali ase ogotakora emirimo yabo oboikiranu boigoni go atuguterale engana y'abanyanyimbo gokora obonchiriria bwamarwa ase abagakubaboria gotigana no bonchiriria obona boigo kweneke bunango kora bale emirimo yabo. Sisi as a national government, we are going to do our part. I agree entirely with the statement by Governor and the leaders here. There is no way a chief, an assistant county commissioner, a deputy county commissioner or county commissioner can run a bar anywhere in the country. There is no way a police officer can run a bar. That is clear conflict of interest, and it is not possible. So mimi nataka kutangaza on behalf of the president and the government ikiwa hapa,
Wewe kama ni police officer uko na bar, uamue uache kazi uendelee na bar ama uache bar uendelee na kazi. Period. And I want to ask our members of the National Assembly and the MCAs, please submit to my office all bars that are ran by our officers and their names, so that immediately we take action. Na tuanzie hapa Kirinyaga. Hiyo ikifika Monday mnipatie majina. Officer fulani ako na baa hii, huyu ako na baa hii. Waitwe. Yeah. Regional Commissioner is here. Regional Police Commander, you are here. Your officers are not going to run bars in this region. They must do their work. Ama waliletwa hapa kuendesha bar? Kuna mtu aliletwa hapa kuendesha bar? Mtu kama anataka kufungua bar, awache kazi akafungue bar kwao. Lakini we cannot allow that. And that will apply for the entire country. Because there is no way they can enforce the law when they are floating the law. Ni kama siku nyingine polisi walikuwa wamenunua matatu. Ikakuwa sasa gari ya polisi hata kama imebeba abiria overload hawezi simamishwa, kana haina miguu hawezi simamishwa. It cannot work. And I don't think it is fair, it is right for officers to engage in business that clearly is conflict of interest. Oyo kabeire omurai wense okane asense ya Kenya Uhuru Kenyatta nigo abagawikirana Eyemo County ya Nyeri ase omuyega bokomoenea oyo kabeire omonene bw'abanyanyimbo b'igikosi gya Kenya Police Mwangi King'ori okwana nigo Uhuru abagakorwa eng'ora yaye ya bene ase boigo aliira gukigosira eyamateyo na boigo kuboria abantu kweneke bnankumo bwatese bale ase ogokonya abana benkeyo elinde kogendera konyorera chisemi chinga kyecho boigo niga bagakweneke bnanigo ense ya Kenya yabeire kegosiria omonto obwengencho mono nigo King'ori abeteka gosiria obugima bwaye ase enyegitari ya Nairobi chinga kiabete gose chinga kiagendete konyora obogwenya bwaye chitariki 11 cy'umutinyo yiga. So it is not only you as a family who have lost a father, a brother, an uncle, but Kenya also has lost one of its great sons. And we ask that the Almighty God rests this great and powerful soul in eternal peace, and may he give his family comfort. And as you have heard, even despite the adversity that he went through, personal, in his own life, he never gave up. He had that foundation at Strathmore, which he continued to support and continued to solicit us for money. And I ask, even his friends who are here, the fact that he has left us doesn't mean we should forget about that foundation. The great things that he has said, let us continue. And I, for one, in memory of my friend and brother, pledge 1 million shillings into that to educate more and more children. And I have also indicated to my young daughter here that this, her brother, who is still at JKUAT and has not yet finished, mimi ndio nitasimamia huyo kijana mpaka amalize, na tuungane na marafiki wengine akimaliza tuhakikishe tumempatia nafasi pahali ambapo wataweza kujishikilia na kuendelea kuwasha taa na jina la baba mzazi ambaye ametuacha leo. Chinga kyecho boigo nigo Uhuru abagakomochia abaraibe serikali ya Kenya kwanza asoko gendera komochia oboraibwaye na kweneke buna nigo abeteka gutiga ense ya Kenya asinchira etalingia kolende nigo agania abarayabo kweneke buna ngobwatira na bale na gutwara amaroro yo kweneke buna ngosike bale ense ya Kenya gochia asekerengo kende. Wanaambia kama wewe ni kiongozi, kama wewe ndio umepatiwa steering wheel
Nyandarua, kama ni constituency ya Kenya. Kama wewe ni kiongozi wa maana. Kiongozi wa maana anashika steering wheel, anaangalia mbele. Sio kila saa kuangalia rear view ati ametoka wapi. Unaangalia mbele. Ukiwa mtu wa kuendesha ukiangalia rear view mirror, wewe ni mtu wa kupeleka gari katika hakuna pahali mnaenda. Hakuna pahali mnapeleka nchi. Nchi inataka viongozi ambao wako na maono ya mbele. Kwa sababu hiyo ndio itakuwa ya manufaa kutatua shida zile Wakenya wako nazo. Abarai aoni go bagendete weso kyabene na boigo korwa ebikole bitindi gocha ase abaingi na boigo abatumiki bebinyegwa ebyogotindia okwana omurugi bo mokonyi bo muraibwense Dorcas Gashagwa nigo abiriga kubolia ekanisa kweneke bnango babwate siale ase ogokora ebikora bunebyo ase ebinyoro chinga kichio boigo nigo abagakomochia abo bisa abo bagendete gosira obukurumi ase serikali na boigo botakora emirimo yabo boikerano. I want to say we are very sad. And it is not possible that the laws that are supposed to protect life are the same people who we have employed with our taxes. They sit in their courts, they sit in wherever they are as civil servants. And the only thing they do is to entertain themselves with corruption and killing our people. I pray, because I was here on Saturday and we prayed, that this is going to be the last time. I'm also speaking on behalf of the church because we are here. The church does not need any permission from anybody to protect life. Our constitution, which is the Holy Bible, refuses anybody to kill another. And we are going to pray and we are going to act. We are going to be where our people are, and we are going to make sure that the people of Kenya are protected by the law of God and the law of the country, because this is the government. May they be poor, they need to be protected. And this is exactly what we are saying today. If you see the church there, we are united. Chinga kiechio boigo mugavana be county ya Kirinyaga nigo abagakweni kibnati bago chigwancha abantu kogendera gusiria obugima bwabo ase nikibna nigo barachikubeka amachiko Amayia ayo arabeka gukora emirimo ase chinsemecho boigo nigo abagakora levene ogosie kwa wechinyomba echichikonya ebinyogwa byogotindia ase nikibna nigo emirobire erabeke gochakigwa boya yokoena nachi license gocha ase abonchiria bamarwa. Hawa tumepeleka kotini hawana hata license. Tukiwanyang'anya license wanaenda kotini wana operate without a license. This particular person did not have a license. Kwa sababu nilikuwa nimekataa kuwapatia license. Lakini bado wana operate kwa sababu wako na court order. Bar zote zile ambazo ziko Kirinyaga County zimefungwa kutoka leo. Closed. And a new process ya kuverify na licensing ianze. Bar zote za Kirinyaga zimefungwa. County government ya Kirinyaga ikiongozwa na Governor Anne Waigoro has withdrawn all the licenses ambazo zimepewa. Uwe na license ama hauna license, leo bar zote zifungwe. Halafu tuanze process tena ya kuanzisha verification. Kama iko mtu yeyote ambaye ako na historia ya kuwa amepelekwa kotini kwa kukosa kulipa license ama kuuza pombe haramu, kama uko na historia, hautapata license Kirinyaga County to operate.
Asentunda entangani nigo abaraikura sekia magia UDA bakoragwa no muri kyo munene w'ikya mekyo Cleophas Malala babeire bagoitaba omuraibe kya magia ODM Raila Odinga ase okwenyorera libaga lyokoba omunyakirogo bw'ekyombe kyobomo bw'echinse kya Africa kolengana na baraboni gabwate chinguru naboigo obumanyi asara begakoleta obomo naboigo korwanirira amagende ase chinse kya Africa konere nigo baenekia kumusira ase babolia okubweterana nabo igo kweneke na Raila Odinga oberega kwenyorera libagelyo. The UDA party is pleased to appreciate the Right Honorable Raila Amolo Odinga's decision to seek the chairmanship of the African Union Commission. The Right Honorable Raila Odinga is undoubtedly an African luminary of unmatched capability. We join many across the continent in restating that Honorable Odinga deserves the AU Commission chairmanship given his distinguished accolades and contribution to the socio-political landscape of the East Africa region and the continent as a whole. As a veteran politician, the Right Honorable Raila Odinga will immensely contribute to the development and unity of the African Union. He has vast experience and has distinguished himself as a true Pan-African statesman. In my capacity as the Secretary General of the UDA party, I wholeheartedly support his bid. I also urge our party supporters and general membership to support his candidature. As an undisputed statesman of our country, his victory will not only be his own remarkable achievement, but for the country and the region as a whole. Mwanche murigereria kora sorobati oroni ona ikire omoelio bamangana maya asebire biga kolinde toska tonyegera chikoraga chinsa isato ayona mange nenyara senchira iyo wikiranu nabakwenda gutubwatia asense mo chichi mitandao asense mo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabiga sense media YouTube gwetera Ndizi TV News asense mo ya website nabotonya gwetera www.ndizitv.net maga chikamera soko ene kimna ebicha na boigelio giri agokera sole asenchira ya bene nere Petra mukira sinse mochi biorkelio tobe tukubwatanere Lydia Mose na inchiria ne Fridah Kerubo toska tonyegera omorobelio bobasera bwenka ngochore asegekege